أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته وذريته أجمعين Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid-din. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala nuli dawuh sapa Ibnu Subuki rahimah muga-muga paring rahmatu Imam As-Subuki Saballah Allah Ta'ala wa adunnu dawuh Imam Subuki wa adunnu lan nyona ingsun anwa akaromatihim ing macem-maceme karomai para wali iku tarbu luweh apa anwa alal miati ngatasé 100 macem. Menurut Imam Subuki modelnya saya kok bisa lebih dari 100 macam model-model karomah. Wa fi malan ing dalem barang aurat tu nyampe no ingsun ing ma dilalatun te petunjuk alama ing atase barang ahmal tu kang ngenggurna sapa ingsun ing ma wa mukni'un lan kang nyukupi wa balagun lan tumeka liman kedhe wong zalat dadi ilang apa ghaflatuhu laline man wa ma min nau'in lan ora ana utawi macem min hadil anwa'i sangka macem-maceme min hadil anwa'i sangka pira-pira iki macem illa waqad kathurat kejaba dadi akeh apa anwa' fihi ing dalem ma al aqasi su pira-pira cerita wa riwayatulan pira-pira riwayat wa sya'at lan dadi masyhur fihi ing dalem nau apa Allah baru pira-pira cerita wal hikayatulan pira-pira cerita wa madza ba'dal haqi illa dhalal wa madzalan ora ono namanya madza nafi wa madzalan ora ono ba'dal haqi sakwise barang kang hak apa illa dhalalu kejaba sesat wala ba'da bayanil hudalan ora sakbare mertelakane petunjuk Allah qailal muhalu kejaba perkara kang muhal walaisa lan ora ana lil muwaffaqi kedhe wong sing ditulungi Allah apa ghairu taslimi saliyane pasrah maring Allah wa su'alu rabbih lan nyuwun maring pangerane muwaffaq ayul khika ing yen to nyusuli sapa Allahu ing muwaffaq biha ula issolihina klan mengkono wong soleh amin fa innahum zatamne solihin iku ala siratin netepi dalan mustaqimin kang lurus walau hawalna lamun tausaha sapa kita khasroma ing ngringkes barang majariyatuhum khasroma ingit ngringkes barang jaroyatuhum kang dadi mlakune ulama aulia ladayaqna yaktine bakal ngrupekaken ing kita apa majaroyatuhum
al anfasa ing pira-pira nafas wa dhayya'na lan nyak-nyakna sapa kita kirtosa ing kertas. Intaha wis entek apa mabarang aratu ngarepna ingsun naklahu ing nukil ma min kalamil imami sangka kalame imam rupane Tajuddin As-Subuki wa dzakara lan nuturna sopal imam rupane Abdurrauf al-Manawi fi muqaddimati tabaqatihi ing dalem muqaddimah kitab tabaqahnya Imam Manawi As-Sughra kang cilikan wa aneng pira-pira macem lil karomati maring pira-pira karomah bi uslubin kelawan pira-pira uslub akhara kang liya wa utai uslub iku wa illam yu'zi lamun ta ora nangeaken hu ing wong min kalami sayyidi sangka dawe Gusti kita rupane Muhyiddin bin Al-Arabi fi kitab dalam kitab Imam Muhyiddin Ibnul Arabi Mawaqi'in Nujumi rupane kitab Mawaqi'in Nujum walakinnal Manawi yang pestine Imam Manawi Syekh Manawi iku ikhtasara ngringkes hu ing ma waqad damalan dinginna sapa Imam Manawi wa akhara lan ngakhirna fi ing dalem kitab Tabaqat bi hasbi ma kelawan saukurane barang dwara pertelo malau kedhe Imam Manawi kala dawuh Imam Manawi rahimahullah taala iklam warwasira anal murada satemene sing dimaksud nomin wukuil karomati sangka tumibane pira-pira karomah iku anallah satemene Allah yusidu paring persaksian sapa Allahu ing wong ai alwaliya ing siji wali min ajaibi sangka pira-pira keajaibane Allah. Di karomah itu ditunjukkan kata Imam Manawi untuk mempersaksikan bahwa salah satu dari hambanya ini dikasih keajaibannya Allah. Dalil bahwa Allah ini cinta sama dia wayuri lan ningalaken sapa Allahu ing wali min ayati sangka pira-pira tetenger kekuasaane Allah ma ing barang yazidu nambah apa mahu ing wali raghbatan ing demen fi makomihi ing dalem makome wali biar dia tambah semangat untuk ibadah karena diakui sama Allah wa kuwatan lan kekuatan fi ma ing dalem barang wa utaima iku bisa dadihi kelawan sak sejone ma sodat itu hal yang sepadan, hal yang serupa, demikian seterusnya lah kayak gitu. Kama qala ta'ala linuriyahu min ayatina fadzakara mangko nuturna sapa Allah al-illata ing alasane wa idza sokhana likane sokhe apa al-irsu marisi lil wali maring wali fi af'ali ing dalem perbuatane wali bi husnil ittiba'i kelawan baguse ngetut bureni waluzumil iktida'i lan netepi manut maring wali la yab'udu mongko ora dadi apa ayat hafa yen to nguteri ngupengi hu ing wali sapa Allah bil karomati kelawan kekeramatan karo yati zairi kaya dene ningaline wong sing ziarah lahu maring wali qabla kudumihi sadurunge
tumekone zair ala masafatin ing atase jarak tempuh baidatin kang ado. Hal yang biasa karena dia mukasyafa kan, ada orang datang dari jauh sudah ada belnya dalam hatinya, saya tak pulang, ini ada tamu dari jauh, kasihan sudah kelihatan. Apalagi kalau ngontak dulu ya, jadi kalau orang milenial kan ngontaknya pakai telepon ya, WA. Ziarah ke wali itu ngontaknya ya pakai ilmu, pakai Fatihah, difatihai biar kalau kita datang tahu. Au khalfa hijabin atau ing dalem burine hijab kasifin kang kandel. Au ru'yatil Ka'bah ya ningali Ka'bah min makanin sangka panggonan baidin kang adoh. Au musyahadatil alamil malakuti atau nyekseni alam malakut. Alam malakut itu alam mulai dari atas langit satu sampai di bawahnya Sidratul Muntaha, alamnya para malaikat. Ar-Rahmani kang bangsa diwelasi Allah awit turabi atawa kang bangsa lebu. Alam malakut yang bersifat debu itu maksudnya di bumi. Ada kan malaikat-malaikat yang diutus Allah berada di lingkungan bumi. Nah, ini alamnya tetap pada alam malakut walaupun dia berada di bumi. Namanya alam malakut turabi. Kenapa? Ya karena malaikat tetap ya malaikat, walaupun berubah warna, berubah rupa, menjelma seorang laki-laki, tetap dia statusnya jadi malaikat. Alamnya alam latif. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono musyahadah minal khawariki sangka pira-pira keajaiban alati kang dinabi maring Kanjeng Nabine Allah alaihi salatu wassalam ikraman krana mulyakno liman maring wong tabi'a kang ngetut burani manhu ing Kanjeng Nabi wa ahabba lan cinta manhu ing Kanjeng Nabi. Piye? Jadi sahabat-sahabat diperlihatkan oleh Allah alam malakut. Buktinya apa? Hadis tentang iman, ihsan, Islam, iman, ihsan. Nah, malaikat Jibril datang tuh di hadapan para sahabat. Setelah datang, duduk di hadapan Nabi dan bertanya tentang Islam, iman, ihsan itu, terus tentang hari kiamat, asratus sa'ah. Baru pergi. Sayyidina Umar bertanya, man huwa ya Rasulullah? Huwa Jibril yu'allimukum dinakum. Dia itu tadi Jibril mengajari kalian agama kalian. Di sahabat-sahabat pada lihat Jibril dalam bentuk rupa manusia, tapi alamnya tetap alam malakut. Ini kan kata itu ikan tuh. Ya benar lagi ya. Betul.
kemana? Kurang ini mana? Baca ini apa? Penuh bayar besar. Wal alamir rohani nyeksekno alam rohani al malakuti kang bangsa malaikat kal malaikat dene nyeksekno malaikat langsung. Itu seperti pas Kanjeng Nabi pulang dari Gua Hira, di tengah jalan dia dibengok sama Jibril, kemudian Nabi nengok ke atas. Jibril ini menemui Kanjeng Nabi dalam bentuknya yang asli. Wal jabaruti alam jabarut kal jinni kedene jin. Warohani lan utawi alam rohani awitini atawa alam endut tegese bumi ya gampang. Aturobi kang bangsa lebu, maksudnya alam bumi iku kal abdali kaya dene wali badal. Wal autati wali watat. Wali watat itu wali yang jadi punjernya bumi, saka gurune bumi. Bumi ini enggak seimbang kalau tidak dikasih timbel. Nah, timbelnya bumi ini para wali watat itu. Hanya kalau wali ini salah satunya ada yang meninggal, kemudian biasanya terjadi goncangan keras berupa lindu, gempa bumi. Itu biasanya habis ada wali meninggal, gunung meletus. Jadi alam ini mengalami goncangan karena timbelnya hilang. Wal malaikatu te para malaikat ya malaikat iku alladzina rupane wong akeh kala kang wis dawuhna sapa Allah fim dalem malaikat
yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Yusabbihuna padha maca tasbih malaikat al-laila ing dalem wengi wan nahara lan rina. La yafturuna kali ora padha pot sapa malaikat. Fama mongko utawi apa iku dzanuka pinyono sira bisaksin kelawan wong suwiji. Wa kang utawi saksin iku jali suha ula isadati kanca lungguhe mengkono-mengkono para sayyid al maksumina kang direksa Allah min fataratil ghafalati sangka kendone sifat lali maring Allah. Hal yakunu ana ta ora ana sapa wali iku illa zakiran kejaba zikiran maring Allah nadhiran tur ningali li nafsi maring slirane wali bi aini taksiri kelawan mata pepeko. Jadi seorang wali ini kenapa zikir terus? Dia ini merasa dirinya lemah, dirinya banyak kekurangan, dirinya merasa jauh dari Allah, makanya perlu zikir terus kepada Allah biar dekat. Fima ing dalem barang yakti tumeka sapa wali bi kelawan ma min fununi taati saka macem-maceme ibadah. Napa wali ini ndak intinya berbagai model ibadah dilakukan, ndak ada waktu selain ibadah ya, karena tadi merasa ingin dekat dengan Allah, dirinya merasa banyak kekurangan, banyak kelemahan. Lima maring barang yuani kang ningali sapa wali ing ma min uluwil makomi sangka luhure kedudukan maring Allah. Dia sudah melihat betapa luar biasanya, betapa nikmatnya dekat dengan Allah. Wa musyahadatil halali lan nyekseni barang halal. Wal harami wal ikrami lan dimulyakno Allah. Wa jalisul muflihi utawi wong sing dadi kancane lungguh, wong sing bejo iku yafluhu bakal bejo sapa jalis daruratan kelawan pesti. Nah ini Kang, kenapa kita ini mendekat dengan ulama yang baik, kenapa kita cari para wali minta doanya, barokahnya, karena rumusnya itu jalisul muflih yafluhu daruratan. Orang yang mau duduk bersimpuh menemani, mendekati dengan orang yang soleh, orang yang pasti bahagia, dia akan bahagia juga. Amar rohani yu anapun utawi alam rohaniyati ini kang bangsa bumi. Fakullu abdin utawi saben-saben kawula utus sifat kang disifati kullu abdin bi ausofil malaikati kelawan pira-pira sifate malaikat minal huduri sangka hadir ma Allah serta Allah fi midanil jiddi ing dalem pira-pira panggonan kang temenan wal istihadi lan nemen-nemeni wal ittisofi lan ngalap sifat bi ausofil kamali lan pira-pira sifat kesempurnaan. Iya maksudnya namanya alam rohani turobi atau tini, yaitu seorang manusia hidup di muka bumi ya, baik itu berada di darat atau di laut seperti Nabi Khodir, seperti Yusa bin Nun dan orang-orang soleh lainnya itu.
dia masuk alam rohani tini. Makanya hidupnya ini selalu bersungguh-sungguh untuk ibadah terus pada Allah. Seperti yang kemarin diceritakan, ada orang berada di atas di dalam cungkup mutiara, mulai zaman Nabi Ibrahim sampai zamannya Nabi Musa masih hidup. Nah, dia punya kesempurnaan sifat yang diberikan Allah kepada dia, nggak bisa dinalar oleh akal manusia. Itu bagian dari walinya Allah. Kal Khadiri kedini Nabi Khadir wa nahwi sepadane Khadir. Contoh lagi, ala taro notora ningali sira Ibrahim ing Sayyid Ibrahim Al-Khawasi, namanya Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu anhu wa ardhahum. Hina jtama'a nalikane kumpul Ibrahim bil Khadiri kelawan Nabi Khidir. Kaifa kaya apa juila didadekno apa istima'u kumpule Ibrahim Al-Khawas bihi kelawan Nabi Khadir karomatan ing kemuliaan. Wa qala lan dawuh sapa Ibrahim lau maring Nabi Khadir, bimada kelawan apa ra'aitu iso ningali ingsun kaing panjenengan. Jadi sudah kumpul, belum bisa lihat, kemudian tanya Ibrahim Al-Khawas, Sayyid Khadir, bagaimana saya bisa melihat kamu? Fakola mongko dawuh sapa Nabi Khadir, kebalik ngene Kang. Jadi Nabi Sayyid Ibrahim Al-Khawas, wali Ibrahim Al-Khawas ini kepingin tahu kok dia bisa ketemu Nabi Khadir gitu ya. Saya ini masih banyak dosa, kok bisa sampean temui, kata Ibrahim bin Khawas. Apa keistimewaan saya ini? Fakola Nabi Khadir bibirika, sebab oleh bagusi siro li ummika maring ibu siro. Ini fadilah karomah akibat sampean birrul waliden, sampean berbuat baik terhadap ibu sampean sampai saya bisa nemui sampean. Fami bimislil istima'i kelawan sepadane kumpul bi ahadin klan salah siji wong minha ula isadati sangka mengkono wong kang dadi gusti para sayyid. Fal yafrah mongko becik bungao sapa wali, wal yatahaqqaq lan becik ndadekno nyata sapa wali, wal yatahaqqaq lan becik dadi nyata apa annadzalika satemene mengkono istima iku min i'tina ilahi sangka perhatiane Allah bi kelawan wali. Dia kita ditemukan sama Allah dengan orang soleh itu karena perhatian Allah kepada kita, bagian dari kemuliaan yang diberikan Allah kepada orang yang ahli ibadah, ditemukan wali. Bagian dari Allah memperhatikan kita untuk kebaikan masa depan kita. Contoh ya, Habib Umar yang sekarang terkenal seluruh dunia itu, Habib Umar bin Hafid
dulu waktu masih muda, usia sekitar 32-an, 30 lah, 30-an. Belum ada ulama-ulama kenal sama beliau. Dia masih mengembara. Itu dia keliling se-Asia untuk menyelesaikan doktornya. Nah, saya pada waktu itu berada di Tebuireng. Dia hadir di Tebuireng memberikan ceramah, kemudian mendoakan para santri. Ya, namanya santri kan nggak berani salaman kalau tidak disuruh kiainya kan. Nah, kiai saya waktu itu nggak nyuruh. Nah, tapi saya ini berdiri ketepatan di barisan paling depannya beliau karena mendadak. Jadi habis sholat asar apa habis sholat duhur apa habis sholat maghrib, saya lupa. Saya ini telat jamaah sehingga sholat saya di luar masjid, di emperan masjid. Nah, emperan masjid ini di depannya pas dalam, dimana Habib Umar ini keluar bersama pengasuh dari dalam situ, langsung pegang mic, semua santri kemudian ngerubung ke situ pada jamaah. Nah, karena saya di pas dalam, akhirnya saya berada di sebelahnya beliau. Kelihatannya hanya 1-2 aja yang bisa bersalaman, termasuk saya yang memulai salaman. Saya ciumi dan dia senang ada santri yang berani seperti itu. Itu sekitar tahun 85-86, di mana Habib Umar pada saat itu masih muda, wajahnya masih jelek, kemudian hitam, belum bisa sama sekali bahasa Indonesia. Ulama-ulama Indonesia belum banyak yang kenal. Dia datang ke Tebuireng dalam rangka sosialisasi disertasi dia, doktor, penelitiannya se-Asia Tenggara. Jadi beliaunya keliling ke Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Thailand, Filipina, kemudian ya sekitar itulah, keliling terus, termasuk ke saya waktu itu sudah tabarukan, mendapat doa, mendapatkan ciuman dari Habib Umar bin Hafid. Itu kan bagian dari perhatiannya Allah pada seorang santri kan ya. Nah, seperti itu contohnya. Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, saya banyak mendapatkan ijazah dari beliau, termasuk ini Rotib Al-Haddad. Saya diijazahi satu kitab namanya Al-Mishwar, Asy-Syiwar apa Al-Mishwar, lupa saya, ada kitabnya, masih disuruh mengamalkan. Saya menjadi tertarik sama beliau, menjadi sangat mahabbah dengan beliau itu gara-garanya sepele. Saya ini diajak sama teman saya ini putra dari keturunan Syekh Al-Arsyad, Syekh Arsyad Banjar ya, dai Islam itu kan. Nah,
karena teman saya ini Duriah orang besar, Sayyid kenal akrab sama beliau. Saya diajak untuk sowan. Ya saya belum tahu waktu itu bahwa beliau ini adalah orang alim, ulama-ulama besar seluruh dunia, kalau nyari dia susah gitu ya. Saya biasa aja nggak tahu, sowan ke beliau. Kemudian saya ditanya, Mas Makyam, ya Muhammad Farid, Muhammad, nah Muhammad Farid, Indonesia, Jawa Syarqi, nah Masya Allah, Manduri, lah Jawi, Jombang, oh Surabaya, nah ngomong begitu itu langsung saya muncul rasa cinta kepada beliau. Ada orang sebesar beliau, oh ada orang sengetop beliau, kok biasa aja nanyain orang seperti saya gitu, ngajak ngobrol gitu. Akhirnya pas bulan Ramadan, selang beberapa bulan atau mungkin setahun ya, saya sowan lagi ke beliau di Masjid Nabawi. Beliau habis ngaji, saya sowan, minta barokah doa. Itu saya menjadi cinta mati gara-gara beliaunya itu masih ingat nama saya. Begitu saya salaman, terus dia bilang begini, Muhammad, na'am Sayyid, Allah, marhaban, ahlan. Digitukan saya. Masih ingat nama saya Muhammad Farid, masih ingat. Subhanallah. Sejak itu saya langsung setiap ke Mekah, ke Madinah, mesti sawan ke beliau, mesti tabarukan ngaji sama beliau. Karena muncul cinta tadi. Jadi orang kalau ditakdirkan Allah jadi, mudah-mudahan jadi orang soleh ya. Orang kalau ditakdirkan jadi orang soleh biasanya ditemukan dengan orang-orang soleh, dimudahkan ketemu dengan orang-orang soleh. Nah, sama dengan Ibrahim Al-Khawas. Siapa orang yang gak kepingin ketemu Nabi Khidir kan gitu. Akhirnya beliau ketemu dan heran, kok bisa ketemu saya dengan kamu, wahai Nabi Khidir. Ternyata sebabnya karena birrul walidain. Aisu jamaah sekiranya ngumpulna sapa Allahu ing wali bi ahli taatihi kelawan wong kang ahli taat maring Allah, wa khawasi khalqihi lan wong khose makhluke Allah, wa habbaba, ini contohnya, lan demenno sapa Allahu ing wali fihim ing dalem khawasi khalqihi. Jadi muncul rasa cinta yang kepada orang-orang soleh, fihi ing dalem wa habbabalan demenno. Nah, ini saling cinta. Orang soleh juga bangga, senang dengan kehadiran kita. Nah, ini contohnya. Wa habbabalan demenno sapa Allahum ing aulia fihi ing dalem wali yang dikehendaki Allah tadi. Hum utawi aulia iku alqaumu qaum la yasqa kang ora bakal cilaka sapa jalisuhum sama dengan Habib Lutfi Pekalongan. Belum ada orang kenal Habib Lutfi itu setahun berapa ya? Saya punya anak kecil masih 97-an lah.
ya 97, 98. Ya beliau masih muda, nggak kayak sekarang ya. Habib Lutfi dulu ya, bukan sekarang ya. Dulu jangankan pegang gitar, HP saja tuh nggak mau pegang beliau. Saya tahu sendiri, dengan mata saya sendiri. Jadi kalau nerima telepon tuh khodamnya yang pegang, ditunjukkan begini, mau terima apa enggak. Kalau terima, di-on kan, kemudian yang megangi HP ke Habib ya khodamnya itu. Dulu sealim itu, makanya alim. Dan dia tidak mau ditemui semua orang kecuali dia berkehendak. Sembunyi terus. Dicari katanya beliau di sini, dicari tidak ada. Saya ke beliau, saya jadwalkan habis maghrib sampai isya atau pada jamaah isya saya akan tabarukan. Waktu masih muda, bukan sekarang. Ternyata karena saya nyetir sendiri pada waktu itu ya, dari Jakarta, pulang dari Jakarta, nyetir sendiri, bawa istri, bawa anak. Nyampe di Pekalongan jam setengah 12 malam, nggak bisa pas jam 7-an, setengah 12 malam baru nyampe. Waduh, gimana ini? Sopan nggak ini bertamu? Akhirnya saya nekat, depan dalamnya pas itu waktu itu kan musola yang dipakai ngaji beliau, majelis ilmunya beliau itu. Saya nggak sawan dulu, saya masuk ke situ, sholat, doa, baru kemudian saya masuk ke ruang di mana katanya di situ tempat menunggu, tamu-tamu menunggu. Ternyata bukaan, jam setengah 1 malam itu bukaan. Saya masuk. Begitu masuk, ada beberapa kiai nunggu itu sejak maghrib. Kemudian saya ditanya sama khodamnya, Mas, sampean sudah janjian sama Habib? Belum. Mau ketemu Habib? Ya. Siapa namanya? Muhammad Farid dari Jombang gitu ya, murid dari Said Alawi Al-Maliki. Ya, monggo silakan. Di situ jam setengah 1 malam. Begitu Habib datang dengan Polda Jawa Tengah sama Gubernur Jawa Tengah, datang langsung ke dalam, itu enggak, begitu mau masuk ke dalam itu enggak jadi masuk, nyari saya. Siapa yang bawa mobil plat L ini? Habib. Ente Surabaya? Jombang, Beb. Muhammad Farid. Ya, tunggu sebentar, saya tak butuh dulu ya. Langsung ketemu. Kiai top itu belum dijak ngomong, saya sudah dijak ngomong. Polda, gubernur itu dibiarin. Nemui saya. Subhanallah. Saya tunggu. Habis itu baru tahu saya namanya telepon, enggak mau telepon tuh anak buahnya nggak karuan. Dibiarin aja. Begitu Habib duduk begini, saya di bawahnya. Anak saya sama istri agak di sana ya. Terus ente bawa anak, bawa Harim? Iya begitu, Beb. Bawa sini, suruh sini, bawa sini. Enggak apa-apa, sini. Anak saya, istri suruh dekat saya.
terus kasih amalan, didoain, wes deh, mbok karo ceritanya sekitar 1:30 lah saya pulang dari. Jadi nggak ngantuk, nggak apa, saya pulang langsung nyampe di Jombang. 1:30 malam, jadi nggak jadi istirahat, juga nggak jadi cari makan, terus langsung pulang. Ya wes, ngono udah ceritanya. Subhanallah, kekuasaannya Allah. Ada lagi Kang, yang aneh itu, ada kiai itu, kalau ada orang bertamu ke dia itu dibawain barang gini kan, Melayu kabeh wong kan. Saya tahu cerita itu, saya dengar, hati saya kok tergerak pengen tabarukan. Di mana beliau? Di sini. Saya kok pengen tabarukan, minta barokah doanya. Angel gak kira iso ketemu ya ngono. Ya Allah alam, kalau Allah menghendaki kan bisa. Angel wis gak kira gak. Kon kok dibendo kon lho jare ngono. Saya tahu kok dibendo ngono. Akhirnya puasa kan saya 3 hari. Sebelum datang ke dia itu puasa 3 hari. Puasa, wiridan, sholawat, bismillahirrahmanirrahim. Waktu itu masih nyantri saya, belum punya istri, belum punya anak. Bismillah, tawakal Allah. Saya datang, lihat padepokannya ini kok antik sekali nih. Pondok model opo ya, pantesan wongnya antik aku dalam hati. Saya di situ rokokan aja, ini tolatan dulu. Keluar dia, beliaunya ini dari hamam pondok mau menuju dalam, terus nengok saya, hei boy, celuk boy ya, boy. Batin saya gini, nek ndelok modele ya iki sing tak geleki ngono kan. Ini gak mungkin wong antik gak antik ngene ya ngono. Ya iki berarti sing tak geleki. Langsung melayu saya, langsung cium tangan. Terus nggak boleh lapo kono gini. Suruh pulang langsung. Jadi sudah ketemu. Ketemu dia itu sudah barokah doanya sudah ngalir. Ya ketemu saudara, boy, ngono kan ya. Boy, ngono. Boy. Nah aku iku kan ono arek sak kamarku sing nyebut gawe julukan boy iku koncoku iku aku gak seneng tak celuk boy leng. Boy ngeleng ngono. Padahal aku nak ngene beliaunya diceluk boy ngono. Batinku aku dosa ya, berarti nyeluk ya boy iku ya. Sejak itu enggak berani aku nyeluk teman saya boy iku. Ditegur kan, pada ditegur. Salaman sudah. Habis itu beliau masuk ke dalam. Ya sudah. Wis gak metu maneh wis. Wis aku dikon mulih, lapor oke nih. Sore barokah wis pulang saya. Lah saya kan bawa rokok sama apa? Sama ini, sama gula pasir ya. Saya letakkan di sepeda. Kan belum saya serahkan itu. Bingung saya. Terus ini rokoknya piye ngekekno kan ngono. Beliaunya sudah nggak mau keluar lagi. Akhirnya ono wong mbu santri mbok apa karo santri tuwek kenalan make. Kang, iki aku
tadi mau sowan bawa ini, tapi belum sempat ngambil, beliaunya sudah masuk dalam. Di zaman bawa pulang lagi aja, kayak wong kono, gitu ya. Ya wis, akhirnya tengah jalan ini bingung aku kan. Iki wae yai ku rek ya apa iki rek. Ya. Dikene sapa iki ya. Delala kersane Allah itu. Langsung ingat seorang kiai yang saya belum ke sana sudah lama, kepingin ke sana lupa terus. Akhirnya saya bawa ke kiai yang diingatkan di tengah jalan tadi. Terus saya ceritakan, sampean ketemu. Nggih, alhamdulillah, panggil. Wah, alhamdulillah. Angel gitu. Ya wes Pak ngono ta kok. Subhanallah ya, hamba-hambane Allah. Kamu tahu tak ceritane kan ana wali sing iki bakar tiku korek bareng ngono ya. Murup ngono. Temenan. Pemuda masa kini yang ngene iki, pemuda masa kini duwe rokok ganti korek, duwe korek ganti rokok. Layas kok kang ora bakal cilaka sapa jali suhum wong kang lelenggahan maring aulia. Ulaika utai mengkono kaum hum ya ulaiku alladzina wong akeh taqalu kang padha pindah sapa ulaik min mabadihim sangka kawitane ulaik atiniyati kang bangsa ndut tegese menungso. Wa kharaju lan keluar sapa ulaik anraunatil basariyati sangka obah-obahe sifat kemenungsan. Wallahu a'lam.